Nung sidong niyan hubayan ale Theophilus berita na pagjolowi taringot tu sa luhut ulaw no poda na pinukan ni Jesus. Sargo di ari hasisat na tung jolo di patihi bana magite to di pagbadia aka apostel na pinilit nai tung salut apag suron natin naon nai di patadap do diri na mangulu tu nasida magite lantada iman na pinatari dahon na diri na tu nasida leleng ni 40 hari tung maka tahun tangot tu harajau ni debata jadi ni na domui bana dohot nasida dipatihi ma naso jadi meret nasida sian Jerusalem so jolo di paima baga-baga ni amai na minenge munai sian nau ninna ai do di didihon si Johannes si ale to di pagbadia do di didihon Tuhamu dang pola piga arinari. Laos disukun akan napungui maibana nina akan ninama pajonjongonmu masau nari ale Tuhan harajau ni di Israel ale nina mamadok nasida nang go dihamui ubo to tahun na manang opas na binuhul ni amai guru di wasona sabing na binuli amai guru di wasona sabing alai jaloon muna do hagogo ni to di pagbadi na sanggop Tuhamu gabe siti dangiku mahamu di Jerusalem do di sadok Judea do di Samaria sadgo di ujung ni tanoon jadi dong doksong ni tarisak maibana di panokno ti nasida dungi di holibi obuni maibana sia jolo ni mata nasida tina tinuluton nasida do peibana na lawi tu gicang dunga jongjong di lapung nasida dua halak parulos na maglinang-linang akan namadok oh hamu halak Galilea ahama sai jongjong hamu mamiringi lopak gijang anggo Jesus si na takhisat sian lambung muna tu banua gijangi nagodo ibana sogot songon na nida muna ibana lao dopak banua gijangi dungi mulak manasida tu huta Jerusalem sian dolok na mago dolok jetun na jonok tu Jerusalem na hadalanan di hari sabat do daona jadi dung sahat nakok manasida tu bilut pagicang pagmainan nasida pagmianan nasida ima si Petrus, si Johannes, si Jakobus dohot si Andreas, si Filipus dohot si Thomas, si Bartolomeus dohot si Matius, si Jakobus anak si Alpius dohot si Simon Silotes, dohot si Judas anak ni si Jakobus, kaido saluhut na madadati magtangiang sian sada ni roh. Ujui masih Petrus di tonga-tonga ni yaka dongan na ia torok ni nasida na pungui gaga 120 halak do ni nama awa kadongan hanggi ikon sauk do na hudok ni ikon sauk do na nidok ni surat na nilubau ni to di pagbadia magite soara ni si Daud tengok tu si Judas nong gawe pagtugi dia kan nama nakub Jesus ai tarajum do niya ni bana tu hami jala pagcabag do ibana dito honani orpe ladang do dituok siat upah hagi duhoni jadi ni natukap ibana madabu mapulta madaging na kebe sabug ma rak nasarawan na saluhut pangisi ni huta Jerusalem do borosa umbe na digawagi ladangi di hata nasida akal damak astuan natan mudak ai tasurat do di buku ni akal pesamen saya tarulang ma pagmianan nai unang adong na manginganisa aku ni jalo ni na asing matohonan na atong ikon gabe dongan nami sia tidak kon hayo ni tua Jesus masada sian akka naman dongani hami salalengi bana magmiang muli di hitaon ora ni padidion ni si Johannes rodiari hasisa nai sian hita duni pajong na sida dua halak si Joseph na magawak si Barsabas na magibanggawak ti Justus do si Matias jadi magtangyang manasida ale tuan si dodorohan ni saluhon na
patadahon manangis sesian na 2 on dipilito gabe si jalo tohap di ulau non tohonan na postel na tinadikon ni si Judas daong lao manopot si topotonay. Laos masih jemput na sinurat mana sida jadi dapat masih Matias ke beta gaju maibana dongan ni apostel na 10 sedai.